Мышқәак ирылагӡаны Аԥсны ҭагалантәи ашәыгақәа ҳәа зыхьӡу арт-пленер иалахәыз асахьаҭыхыҩцәа ирзеиҿкаан аинтерес зҵаз аконференциақәеи, амастер-классқәеи, Аԥсны аҭыԥ ԥшӡарақәа рахь аныҟәарақәеи. Абарҭқәа ирылҵшәахеит убла хызкуа асахьақәа. Усумҭацыԥхьаӡа ианыԥшуеит асахьаҭыхыҩцәа шаҟа гәацԥыҳәарала рус иазнеиз, шаҟа иаршанхаз Аԥсны аԥсабара. Викториа Ҭаниаԥҳа хынтәуп арт-пленер лхы алалырхәуеижьҭеи. Аҭыԥҳа афбатәи акурс аҟны дтәоуп. Лара дхәыҷы аахыс гәазыҳәарас илымаз аҟазара лнапы алакра ауп. Иахьа сара насыԥ сымоуп, сгәахәтәы ахьынаӡаз ҳәа лҳәоит асахьаҭыхҩы қәыԥш. Иахьатәи ацәыргақәҵа иҳанаҭо рацәоуп, избан акәзар, еизоит асахьаҭыхыҩцәа Урыстәылеи еиуеиԥшым арегионқәа рҟынтәи, дара аԥышәа ҳамардеит, ирҿаҳҵааз рацәоуп. Са сеиԥш иҟоу астудентцәа рзыҳәан иара краҵанакуеит, сусумҭақәа рҿы иаасырԥшит ҳаԥсадгьыл аԥсабара аԥшӡара, еиуеиԥшым акомпозициақәа, ауаа ахьалахәу, апортретқәа. Иаҳа ибзааигәеи? Ауаа рҭыхра. Арт-пленер аҳәаақәа есышықәса иарҭбаауеит. Сынтәагьы ирацәан зхы алазырхәырц Аԥсныҟа иааз Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәа рҟынтә асасцәа. Асахьаҭыхыҩцәа, арҵаҩцәа, аиҳаратәи авузқәа рҿы аус зуа апрофессорцәа уҳәа. Иҟоуп Новосибирсктәи, иҟоуп Пермтәи, иҟоуп Краснодартәи, иҟоуп Москвантәи, иҟоуп Кавказ хыхьынтәи, еиуеиԥшым, ажәакала, Урыстәыла иаҵанакуа ареспубликақәеи аобластқәеи рҟынтәи. Ҭаҭарсҭантәи асахьаҭыхыҩцәа реидгыла алахәыла Антонина Елисова раԥхьаӡа акәны лхы алалырхәеит арт-пленер. Лара лажәақәа рыла, ас еиԥш аусмҩаԥгатә асахьаҭыхҩы изы ныҳәак иаҩызоуп. Аԥышәа имадаразы Аԥсны ҭагалантәи ашәыгақәа хәы змаӡам ҭыԥуп ҳәа ацылҵеит Антонина. Чудесная обстановка. Наши студенты, я уже могу назвать их нашими, потому что мы уже неоднократно в этом образовательном процессе, проекте сотрудничаем вместе, чудесно с нами взаимодействуют. У художников учатся, очень много перенимают от нас. Ну и мы, собственно говоря, как педагоги, очень тоже многому учимся у тех, кого мы обучаем. Замечательный приём, гостеприимная Абхазия. Несмотря на дождь, она всё равно остаётся для нас солнечной. Для меня это чудесный опыт. Впервые я здесь, повторюсь. Под большим впечатлением от гостей, от той дружественной обстановки, которая проходит во время мероприятий и наших вот этих самых выездов, да, по таким локациям, чудесным местам. Художники пишут, впечатляются. И, собственно говоря, вот этот весь вернисаж сегодняшний — это результат нашей такой плодотворной работы на протяжении пяти дней. Я написала работу «Вид со стороны горы царя Баграта». Это, собственно говоря, то место, где мы проживали. Это вот улочка в дождливый день около горы Сухум. Меня это очень впечатлило. То есть мы все привыкли, что Абхазия очень солнечная, но вот в этих дождях есть своё очарование, свой шарм. Я очень надеюсь, что мне удалось передать не только дождливую погоду, но и всё обаяние и теплоту природы солнечного Сухума. Раԥхьаӡа арт-пленер цәырҵит 2013 шықәса рзы. Апроект аԥҵаҩцәас иҟалеит ауниверситет аҟазарақәа рыҟәшеи жәларбжьаратәи асахьаҭыхыҩцәа рхеидкыла Аԥснарти аҳәынҭқарратә милаҭ галереиеи рхаҭарнакцәа. Сынтәатәи ацәыргақәҵа мҩаԥысит ҳмилаҭ-ҵараиурҭа 90 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы. Иааизакны шәусумҭак рҟынӡа ыҟоуп, ԥшьба-ԥшьба, хәба-хәба усумҭа ҟазҵаз ыҟоуп. Дара иааз асасцәа роуп сызҿу. Егьирахь, ишыжәдыруа еиԥш, ҳара ара аус зуа арҵаҩцәа, асахьаҭыхыҩцәа алахәуп, иалахәуп астудентцәа. Зегьы хыԥхьаӡарала иааидкыланы 60-ҩык рҟынӡа. Иара убас Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа зегьы ирыдиныҳәалеит аҟазара аҟәша факультетны аҟалара. Агәаҳәарагьы ааирԥшит уи аҟны жәлар рмузыка аиҿкаараз. Арт-пленер аиҿкааҩцәа излазгәарҭо ала, иааиуа ашықәсазы апроект еиҳагьы аҿиара аиуеит, иалагалахоит аинтерес зҵоу аҿыцрақәа. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.